satu kata untuk ibu itu adalah cinta yang tulus. Ibu itu seorang pejuang. Luar biasa. Ibu itu harus strong. Segalanya. Tak terganti. Satu kata untuk ibu, rumah. Sayang banget, tapi kadang kita saling miss dalam menyampaikan rasa sayang kita. Sayang lah, sayang banget. Sayang banget, kalau nggak ada ibu ya apalah artinya kita. Sayang dong. Iya sayang lah. Kalau semuanya bisa gue kasih, gue kasih. Ibu tuh mungkin terlihat keras, tapi sebenarnya kita saling sayang, saling cinta, cuma cara penyampaiannya kadang keliru aja. Satu-satunya orang yang bisa ngertiin kita dalam kondisi apapun gitu. Ibaratnya ibu itu menurut saya ya surga yang nampak, jadi nggak bisa untuk digantikan. Kalau momen sebenarnya banyak, karena ibu gue tuh selalu ada di saat gue senang ataupun sedih. Jadi setiap saat itu adalah momen berkesan, karena kan kita tidak tahu ya kapan misalnya Tuhan akan mengambil dia. Jadi setiap hari, setiap minggu, setiap bulan itu harus kita syukuri. Semuanya berkesan, gak ada yang berkesan. Tidur bareng ibu, ngobrol malam-malam, ngobrolin keluh kesah dia, ngobrolin masalah gue, ngobrolin kesenangan dia. Terus waktu kecil itu kadang ketakutan kalau misalkan ibu tuh gak ngeliatin kita lagi main. Mak, liatin dong, liatin. Jadi ibu itu susah-susah gampang sebenarnya. Jika karena kita banyak sekali tanggung jawab ya untuk mengurus urusan anak, kemudian juga keluarga, kemudian juga suami dan juga pekerjaan, semuanya harus dilakukan dengan balance. Semuanya itu harus perfeksionis. Semuanya harus kepegang dan nggak boleh ada yang nggak. Bayangin ya, ibu itu buat ngurusin anak aja udah capek, karena mereka harus tetap terjaga, mereka harus apa namanya care, peduli sama orang sekitar, sama anak, sama suami, sampai bahkan bisa dibilang sama dirinya sendiri tuh dia lupa. Seorang ayah yang kuat itu karena ibu yang kuat. Cuman satu kata, terima kasih banyak untuk semuanya. Mama, makasih untuk selama ini, karena mama udah jadi orang tua yang paling baik, terbaik buat Tommy. Semoga mama sehat selalu dan mama selalu jadi panutan buat Tommy untuk ngejalanin hidup ini. Saya belum bisa untuk membalas kebaikan ibu. Saya selalu mohon doa dan saya juga mendoakan supaya ibu selalu bahagia, diberikan umur panjang, kesehatan yang prima dan rezeki yang barokah. Terima kasih, Mak, udah hadir di hidupnya Wanti, udah banyak berjuang. Berkat doa Mak, berkat usahanya Mak, segala ikhtiarnya Mak selama ini, Wanti bisa ada di sini, bisa jadi orang yang lebih baik, bisa lebih menghargai diri sendiri, bisa kuat menghadapi kehidupan. Semoga almarhumah Mak di akhirat sana bisa tenang, bisa diterima dengan baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selamat Hari Ibu untuk siapapun yang menjadi ibu atau calon-calon ibu. Selamat Hari Ibu untuk seluruh ibu-ibu yang bekerja maupun tidak bekerja. Semoga kita sebagai ibu selalu menjadi orang tua yang menyayangi, merawat, mendidik anaknya dan mampu memberikan contoh teladan. Tetap menjadi wanita yang selalu menginspirasi dimanapun berada. Khususnya mama saya sendiri, istri saya sendiri, pokoknya kalian yang terbaik. Aku pengen ibu selalu ada di setiap
langkah aku di setiap step di kehidupan aku. I love you, Mom. Itu aja, udah. Udah, ngomong lagi, udah, nangis.